Savan Télévision a get bãmb sã n be sɩd sũur yaa noor ne sẽn yãk yam tɩ yaa Savan Télévision la get yaa pʋʋsa fãa ne woto wakato tɩ ad kiba ne moor wakat la woto a zurada me na n yɩ woto ne tɩ lempo wã rãmb paka ro-paalle dɩ liõ fãa yaa na yɩl n bala n tõog n maneg n pẽneg nin-buudã sõma n ges ligdã kamsg yelle tɩ yaa rẽ la bãmb me tɛɛ n sõngdẽ tɩ tẽngã metẽ ka la bilf pʋgẽ y na wa n tɩ paam vẽenem tɩ yɩɩd woto wakat kãng tɩ CEDEAO wã tẽmsã na namse bãmb sega tab sibrã sẽn loog bala n na n dog sɩbgrã la bas Nigɛre la tẽmsã taab b sẽn da rɩk sɩbgr wotone n dogl b zugu la wĩnga n bala tɩ haya rɩlla b gese tɩ sẽn yibã b lebg n tõog n lebg wã wotone parẽ b manes-manã wã wegmã tẽmsã taaba tɩ rẽ me pa sõm ye d kɩba yaa wegsg pʋgẽ zĩ-kãngã na tɩ yã vẽenem tɩ yɩɩd woto m sãn-biisi tɩ yaa d kɩba yaa zurad la woto tɩ d na n yals wotone n kẽ wegsgã pʋgẽ masã pipi na n wĩnga yãmba tɩ sõng n kams ligd rãmbã sẽn na n yɩlẽ tɩ tẽngã kell n tõog n me wã ad lemp wa rãmba b paka ro-paal wotone ded ro-paal la n pak woto yaa sẽn na n yɩlẽ n tõoge n sõnge tɩ chiffre d'affaires ninsba sẽn ta million kob-nu n tall n tɩ tãk milliard rãmba b zu-loeesa a tõoge n paam gĩidgu y tʋmd n taaga Germaine Farama bãmb maana kaset vẽenega Abdoulaye Kinda. Ro-bedrã b sẽn me n yals wotone wã yaa sẽn na yɩl tɩ ro-kãngã pʋga b tõogd n kamsd ligdã sẽn na yɩl n sõng tẽngã meebo yaa ro-kãngã n yaa nuu soaba b sẽn sigd wotone tɩ b boond tɩ Centre de la direction des moyennes entreprises. Wilgame tɩ ro-kãngã pʋga tʋʋm noy nins sẽn na n tʋm ne wã yaa tʋʋm noor nins sẽn tar b ligd ning sẽn tikd n tʋmd ne wã tɩ b boond tɩ chiffre d'affaires ligd sẽn yik sẽn ta million kobs-nu n tɩ tãk milliard yembre. A Eliane Ouedraogo sẽn yaa impôt wã tʋʋm noorã taoor soaba n kõ tõnd vẽenemã. Tɩ da tõnd gese n kogl kogd neb nins me sẽn yab bɛda ne wala tʋʋma wɛɛngẽ wã n na yɩ tɩ wala tʋʋma tõnd sẽn na n yãagbã a yɩ neer n yɩɩd wala pĩnda le yaa wak sor sẽn kõ tõndo tɩ wala contribuable kẽensã tõnd tõog n seglgba bala tõnd saagdame tɩ wala sẽn zems yʋʋma yiib bɩ yʋʋma tãab sẽn wate b na n tõog n kẽnga wala grande entreprise wã bala tõnd sẽn na n dɩk b to-to wã bãmb mengã sũurã na n yɩ noogo b tʋʋmã na n le paasame tɩ b tõog n paam n kẽng wala grande entreprise wã yaa ne tõnd saagem la wotone. Donc yaa service kãngã la tõnd pak yibeoogã n na n yɩl n sõng tɩ voilà État wã ligd contribuable dãmbã me paam sõngr n kell n zems wala bãmb me tʋʋma n ta zĩig ninga n le paas wotone me tɩ État wã me paam ligd wʋsgo paam n kẽ koglgẽ wã bala yaa sõng taaba tɩ d paam n medba yɩrã. Service kãngã sẽn tʋg n gere contribuable ninsbã yaa wala neb nins b sẽn tar b paoongã nasaara sẽn boond tɩ chiffre d'affaires sẽn ta wala million kobs-nu n tãag milliare yaa bãmb la service kãngã tʋg n gese n yãag yãage tɩ b zu-loeesã fãa paam manegre. Wilgame tɩ rɩ yʋʋmdã rat yet 2023 yʋʋm sẽn loogã b sẽn tõog n tigs ligd direction des moyennes entreprises rãmbã pʋga a yika sẽn ta milliard 75 la ro-kãngã b sẽn le me n yals tɩ yaa nuu soab wotone wã 2024 yʋʋm wotone wã ligd b sẽn gũudi yaa sẽn dat n ta milliard 43 tɩ tʋʋm no-paal la soaba a Mayɛl Dabire wilg tɩ bãmba tẽedame la b tagsdẽ tɩ milliard 43 a yaa bũmb b sẽn segd n tõog n paame. Yaa Hubert Bado sẽn yaa tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ Faso Bio Pharma wã bãmba n yɩ pipi wa na n yao b impôt rãmba sẽn tũud ne tʋʋm noorã sẽn pak wotone wã tɩ b wilgdẽ tɩ bãmba tagsdame tɩ tʋʋm no-kãngã b sẽn paka bãmb tʋʋm noyã buud tao-tao yʋʋr yĩngã b segd n paama fãagrã pʋgẽ la sẽn na yɩl tɩ tʋʋm no-paal kãngã b sẽn pak wotone wã a tõog n tall wʋmd n tar ne a raadensã b wilgame tɩ b na n dɩka na-kẽndre n tõog n pids raadensã raabo b na n tʋma ne nasaara wã tʋm tɩ paala b sẽn boond tɩ digitalisation b na n le rɩka na-kẽndre tɩ ned fãa tõe n zĩnda zĩigẽ la a yao a impôt rãmba rẽ so tɩ tʋʋm no-paala taoor dãmba b kotẽ tɩ raadensã nirg pãng n wa tɩ b raabã na n paam pidsgo. D ket n gomda gɩd yelle bãnge tɩ sãng mone rãmbẽ ad bãmb me paka b zĩiga la yẽ soabã yaa kaya yaa sãnema tẽng province wã. D sã n na n tik ne sãng mone rãmba wĩnigame tɩ bãmb maana woto n na n wĩnig kaset vẽeneg bala tɩ ne yɛla ne yɛla yõ-koglgã zu-loeesã kaya yaa tẽngã sẽn kɩt n tõe n vɩɩm hal sõmbo delle. D tʋmd taga Samuel Moko sẽn zĩndi b sẽn na n pak zĩiga wotone wã, b paama b taoor soaba a saada zug moore tɩ bãmb kell n wingd n bala tɩ sẽn sɩng ne woto sãng mone ligd tõe n bĩngame, ligd tõe n deegame kaya sʋʋgã pʋga. D kelgba. Tõnd tẽngã ka gẽ laafɩ depuis 2015. Donc yãmb sãn ges kaya me, kaya yaa tẽng sẽn maooda zabrã wɛɛngẽ. Donc neb meng n magd kaya ka tõe n wa ye. Donc tõnd yãka d yam n wa kaya rũnnã n na n tog tɩ kaya ket n vɩɩme, Burkina ket n vɩɩme. A ba tõnd ka wa pak a zãasa, tõnd wa kaya kaanere n wa tʋme une semaine tɩ kaya nin-buidã sak n deya tõndo neb wʋsg paka kõn-dãmbã. Donc tõnd meng sãn yãmb sãn ges kaya kaanere, yãmb sãn yã neb piis n kẽnna ka yɩ neb a tãab neb a naas n ka tar kõn sãng mõne tɩ bio sẽn vẽeg fãa gilli tõnd paasda sãng mõne kõn dãmb kaanere. Donc tõnd sũnum wʋsgo ne kaya rãmbã, tõnd grossiste rãmbã tõe n wa maala opération rãmb kaanere, tõnd agent rãmbã tõe n wa maal opération rãmb kaanere, et puis nin-buiidã fãa gil n tara põn sãng mõne wã, b tõe n wa kaanere wa maal dépôt wa kɩs b ligda, b le wa reeb ligda. Kibar koɛ pʋgẽ sãn-biisi na n goma ne yãmba buud ninga sẽn be CGTB sulla ne adama sigre sʋka yel wotone tɩ na n wingd yame t'a adama B sẽn sɩng buuda wotone wã, b sẽn sigre tribunal la tɩ b kell n bas buudã wotone t'a lʋɩ bala ad pa huissier de justice ye la sẽn kɩs adama sigre convocation wã ye yaa b sẽn boonda soaba tɩ juriste la b wingame tɩ sã ne tõoda sẽn gãnega tog n yaa huissier de justice la sẽn tog n kɩse convocation wã la sẽn wa n ya wotone wã yaa rẽ tɩ bãmb kote tɩ b sulg n ges n manse tɩ tũ sore sã n pa rẽ b kombe n bas buudã wotone tɩ lʋɩ. Del yaa wotone tɩ tribunal la b kõ sɛk wotone marsã kiuga rasmã naas sẽn wate tɩ b na n bãngẽ sẽn kell ne convocation ninga b sẽn wilg t'a pa tũ sora wɛɛngẽ b sẽn na n gãnega neng ninga. Région du Centre wã la d na région du Centre Nord wã la d sẽn na n kẽnga tiki-taki pis la bãngẽ tɩ yaa kaya babg wotone tɩ yaa sulla yembre b sẽn boond tɩ Alliance citoyenne panafricaine du Burkina n tigim zãma beene n maan b sẽn boond tɩ meeting. B wingame tɩ yaa sẽn na n wing kaset vẽeneg bala tɩ pis la a lebga laafɩ tẽng wotone rabeem pa leb n be ye. D tʋmd n taga Sidiki Kabre bãmb zĩnda be neba b na lebg n wa zugu. Wĩnto wakat piila yiibã wẽeme, Alliance citoyenne panafricaine du Burkina Faso tã biisa b na n kogsa sã ne pisi la koɛɛnga n pusg n kẽ. Voilà, le lieu de la lutte. Le lieu de la lutte. Wĩntoogã bɛɛ zug tẽ sʋka tɩ nin-buiida yaa kõn bãng sõde n yɩ na n peesã ne Alliance citoyenne panafricaine du Burkina Faso tã biisa yaa ra-kãsenga b sẽn maan bool pisi la soolmẽ wã nanda yaa tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré yʋʋra n kilsdi. Ad yã wã yɩɩla nin-buiidã yɩɩ tigem taaba bala yaa wakat nin-buiidã sẽn yɩ wili Burkina Faso gilli tɩ yaa sɩda nin-wẽnsã namsa bãmba la pa lʋ ye rũndã rũndã rabeem pa be pisl ye. Rɩl n na n paama Alliance citoyenne panafricaine du Burkina Faso b wil ninga sẽn be pis la taoor soaba ned a yembre. Tuka yõ-koglga kaal n peen kaan rũnã rũnã tõnd tõe n yeelame tɩ tõnd pẽgda président wã bark wʋsgo tɩ bõe yĩnga b tõog n déployer la équipe rãmba VDP rãmba la sodaasã buud toɛ-toɛya tɩ be bɩ tẽngã pʋgẽ kaane n gesd pɩɩl ween-vɩɩm saam naasã fãa laafɩ na tõog n kẽ. Sã n ne neb ninsã sẽn sigl b tʋʋmda rat tɩ Alliance citoyenne panafricaine du Burkina wã bãmb yẽ wilgame sẽn noog teka woto a Amad Maïga la b taoor soaba. Tõnd pʋʋs kãsenga bɛɛ ne pisr rẽmba neb sẽn sak n yiib ninga sẽn yaa tõnd sẽn bõosba la d kosba tɩ b wa yi tɩ d naag taaba soutien capitaine Ibrahim Traoré tɩ b yiib ninga tõnd pẽgbame. Tõnd neem tɩ neb n be tẽngã pʋgẽ maande tɩ pɩɩla tɩ weoog wã ned pa yi tɩ pa tõn kẽne tɩ pɩɩla ned pa tõn ta beene kɩtame tõnd me rɩk na kẽndɛ n dat n yit wakatmã buud toor-toore kẽed wɛt ning sẽn yaa libere tɩ zabrã daara kaoosã tõnd tõn sa vugre la sẽn wõnd wõnda tõnd neem tɩ zabrã kolgda weoogo tõnd me dat n yit n zekd d noorɛ la zekd karg n minigd nin-buiid yaa bũmb ning n be be tɩ neb n be tẽngã pʋga tɩ b zɛd ne tõnd t'a pɩɩla b kɩɩsdame. Pisi la nin-buiido. N leb n paas neb ninsã sẽn da zoe n bas b ba yi wã tũud ne yõ-kogl kalmã pa waoog n lebg n leb pis la soolem wã b zagsẽ wã b wilgame tɩ capitaine Ibrahim Traoré ne poorẽ dãmba b ges n lebg n wa sõng bãmba tɩ yɛla fãa kɛpɩ leba zĩigẽ sã n pa rẽ yõ-kogl kalmã rũndã rũndã lebga zaam n goama. Tõnd sũurã noome ne sulla rãmba wẽnda kãng ne b tʋʋmã wã taoore naabã bõosdame t'a b sõngdo tɩ walla d sũurã nooma ne yã a modga tɩ kell n sõnge tɩ laafɩ wã kell n kẽ. Tõnd tara kosg tõnd kẽnd wala pagba nug tʋʋm zĩigẽ d yãmb tɩ tõnd pagba tõnd data nug tʋʋmde la nug tʋʋmda yaa sãn kõ tõnd nug tʋʋmde la b yãag tõndo. Alliance citoyenne panafricaine du Burkina b wilgame tɩ b sẽn gom-gom ninga a pa lʋ muk tʋbrẽ ye bãmb me na n maana pãng sẽn tõe tɩ b koeesa t'a tẽngã taoor dãmba la nan tɩ b rɩk koeesa tɩ t'a tẽngã taoor dãmba. Alliance citoyenne panafricaine du Burkina wilgame tɩ bãmb tẽngã sõngre a pa no-goam ye rẽ so tɩ b rɩk muis n na n ta sak koabga n leb n paas rɩt la taaba n na n tɩ kõ sã ne pis la nin-buiidu b soda la VDP rãmbã tɩ b reege tɩ pa pipi la woto la pa na n yaool me ye. Alliance citoyenne panafricaine du Burkina yaa d wilg yã tɩ ad yaa sul kẽenga tɩ sul bõonã sẽn bɩ a pʋgẽ zẽk n ta 50 ne zaka b fãa sẽn tɩ gil tɩ boond tɩ alliance yaa sẽn na yɩl n tɩ capitaine Ibrahim Traoré ne poorẽ dãmba ne b yãaba la a fɩ na leb ba Burkina Faso. Wakat kãng tɩ zaam n dimaasã me ad wagdr kaane secteur 43 wala tɩ wingd tɩ secteur 43 pagb n yɩ bala n wingd tɩ bãmb yaa wila tẽngã zãadb poorẽ yaa association wẽnd pa yẽgd sulla pagba la sẽn zĩnd ne taab woto n zẽgs koeesã b wingame bala tɩ bãmb bee ne tẽngã taoor dãmba b teend-b lame b pãng sẽn tõe n tɛka kell n yɩ wakat me b sẽn zẽk b wol wotone n taas nebã bala tɩ b gã taab nus wotone n modge n sãam wẽngã pãnga Burkina Faso d na n kell n pa ne Sidiki Kabre tɩ paasd vẽenem. Yaa association wẽnd pa yãgd pagba sẽn be wogd arrondissement piiga rʋm-pẽ rãmbã pʋsẽ wã n yã taab n yi na n maan mintinga n wilgd n bala tɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ne poorẽ dãmba b ra maan rabeem ye tɩ bãmba pagba b be yaa poorẽ bɩ d paama awa bi-kẽega yaa bãmb la sud la taoor soaba. Ya tõnd sẽn maan veille citoyenne n yãag tõnd tẽngã naaba sẽn la capitaine Ibrahim Traoré tɩ d yãame tɩ tẽngã zãaba d ka segd n dɩk n tɩ naaba bale tõnd fãa segd n naaga zãaba pʋga n sõng naaba tɩ bũmba fãa nimbaalga yaa tõnd pagba kɔa nimbaalga yaa tõnd pagba donc tõnd yãka yam n yã rõm-põ rãmbẽ wã rõm-põ de taab tẽnga yaa gũudr ne taab tẽng tɩ sʋka donc n na n yɩ sababu n yãag tõnd tẽngã naaba t'a paam raoodo tɩ b yeelame tɩ rao sã n be zĩiga tɩ pag sã n ka be be ka sakre yaa rẽ n wa ne tõnd yiki n tall d fu-gob sẽn wa be rõm-põẽ wã. Awa bi-kẽeg kell kẽngã taoor n wilgd n bala tɩ Burkina Faso pagba d ra kẽ n gãande tɩ ne-wẽnsã wa tus naamã n lube tɩ d wa maand d bãngã ye. Tɩ tõnd dat na n kell n bed beene n wilg neb ning sẽn be b zagsẽ wã pagb ning sẽn be b zagsẽ wã la sẽn be b raasa pʋsa tɩ d ges tɩ bõnna rõm-põ rãmbẽ wã d segd n tẽegame tɩ yaa yubl n be la nin-zabda. Relle association wẽnd pa yãgde ad yaa pagba sul sẽn goe rõm-põ rãmb wã yʋng-yʋngo n gũud naama la maan maoor wakat buud fãa Burkina Faso na paam laafɩ. Wakat kãng tɩ remdemda Amza Ganem tɩ b boond t'a Amzi bãmb me tũnga ne reemã wotone n keng Burkina Faso koamba pelse b wɩk n mengã yĩnga la b kell n maood pãng sẽn tõe tɛka soog n meng akɩɩka paoong yĩnga dɩl yɩ wotone tɩ neda kell n tigs zãma woto sɩbrã sẽn looga stade municipal le d tʋmd n taaga ketura sẽn poore la d na n kelge. Freedom sẽn dat n yel ne moore tɩ soog n menga yaa ne koe-zu-kãngã la reemdɛɛmã Amzi tigs neb ka tɛkse stade municipal wã n na n maan deem reemdɛɛmã Amzi wilgame tɩ concert Freedom a bãmb sẽn maan woto wã yaa sẽn na yɩl n keng Burkinbi wã raoodo tɩ b tõe n tʋm n yidgi la paam b soog n menga hakɩɩka Amza Ganem tɩ b boond t'a Amzi. Concert kãngã ala tɩ yeelame tɩ yaa taam n menga yaa soog n menga y mi tɩ pĩnda b ra yeelame tɩ tõnd paam d menga tɩ boond tɩ indépendance la sã ne maam ka sɩd paam n menge donc tõnd n paam tɩ rũndã wã tõnd taoor dãmbã tagsdame n na n bao b meng sɩd sɩda rẽna tõnd me yik n sõsba tɩ yɩ woto yaa me mame na n yeele fo sã wa da n yẽ zãma wã tɩ be tɩ b waka fo yĩnga ya sũnug bedre ya sũnug bedre pʋʋsa artiste niba accompagnement ma barka ne équipe ninga n kɩta tɩ tõoga tʋmd n yɩ wã ne sponsor dãmbã n boodo la barka. Neb kʋʋngã taoore reemdɛɛmã kell n tonga b yɩɩla. Zɩɩgã pʋga neb ninsã sẽn wa n na n ges b reemã b kell n lagma b koɛɛsã ne reemdɛɛmã ãmb zĩ-koɛɛga n tũnugd n yɩɩn yɩɩla. Bãng n sã tɩ nebã yɩɩ wʋsgo n na wa gesa ãmb zĩ reemã. Reemã sẽn na wa kʋm n tɩ baase a Pascal sa wadg ne Leya sɩya wilgã n bala tɩ bãmb sũur yɩɩ noogo ne reemã. Mam zĩ yãnd yõ bud wogd ka ye am zĩ bɩ yaaba am zĩ yaa sõma wʋsgo. Am zĩ concert yɩ sõma bũmb fãa yɩ sõma. Concert Freedom yaa reem-dɛɛmã ãmb zĩ taab n soab concert la woto. Yaa y tẽeg t'a ãmb zĩ me 2019 a yʋʋmde b yãka bãmb tɩ yaa bãmb la reem-dɛɛmdb ninsã sẽn da na yikd b baalmã taoor soaba n dat n yeele tɩ Kunde de la révélation. Leb n yaa bãmb la 2021 wã neb ninsã sẽn tʋm b kʋdem na tʋʋma n tɩ yɩɩg b taabã fãa sʋka taoor soaba tɩ d sã n tik ne 12 PCA wã. Ad la n naaba tigr rog n mika tigri a leb n maaname neb wʋsg tɩ naagb lame n kɩdme n pʋʋs b taabo yaa yʋʋm pista la naas me la wotone b sẽn be naamã zugu Ahmed Joel Compaoré. Yaa sẽn ta yʋʋm pista la naas woto la lagem naaba tigre reegb naamã b naamã tig tẽerã n paas neb yʋʋm fãa tigrã b sẽn boond tɩ basgã zãma yɩka tɛka wala b roagdba b zo-rãmba rog n mik taoor dãmba le paas ne kadang taoor dãmba n zẽk b noore na n pʋs lagn naaba neb taabo la lagn naab basga ad n maanda lame tɩ yaa rog n miki lagn naaba tigri gomda ne tõndo. A tɩdame sʋra noogo tɩ bala ambassadeur dãmba tẽngã taoor dãmba DG rãmba mam zo-rãmba n be ka ne yaa sãamba waame wa waoog maam mam yʋ pista la naasa mam sẽn maan n basga la m yaa mam anniversaire me. La lagn naaba tigr basga b zo-rãmb yika tɛka n wa yãs b sɛɛgẽ tɩ b sʋka savane media taoor soaba la a Gi Bubakar Zɩɩda Sɩd naaba bɩ d kelgba. Tõnd sẽn dog n mik tɩ b maan noogã la b sẽn ket tɩ maan noogã la d moosd wẽnd yaa tɩ a wat n na n maan wakat ning bɩ mik tɩ tẽngã tara laafɩ n yɩɩda a laafɩ kʋdga rõndã yaa Wẽnnaam le taasd la wa rɩɩ wã tõnd wa na n pʋʋsa naab taabo la le na n taab n kos Wẽnnaam tɩ vẽere bɩ tẽngã laafɩ wã yɩɩd woto la sũ-noogã yɩɩd wotone n yaa rog n mika b ka tõe n base yãmb meng miime tɩ tẽngã n be zu-loɛɛ ning pʋgẽ wã a pa naag ne kɩdem wʋsge la Wẽnnaam sã sake poorẽ wã tõe tɩ a sũ-noogã yɩ woto. Lagn naaba tigr na basga kell n yɩ wakat me b sẽn dɩk wiidi n na n kõ pagb sẽn ta piig la a yiibu tɩ b tõe n tar yẽ n leebdẽ zãad b zags rãmba lagn naaba tigre paasda vẽenem. Rũnnã tõnd sõnga pagba yopoe tɩ b na n tõog n sõng b zagse tɩ kom la nug-foogo sɛb zagse la mikame tɩ coopérative africaine bãmb wa sõnga ne tõnd wiida nuu n paase tɩ na n yɩ pag piig la yiibu la tõnd na n sõnge tɩ bãmb yɩ kom pʋgẽ bãmb yɩ far pʋgẽ bãmb yɩ nug-foog pʋgẽ. La sã n yaa ne pʋg bãmba yẽ yaa sẽn kɔasenga n be ne bãmba b sẽn paam n deeg kũunã woto tɩ b naag taaba n pʋʋs lagn naab barka. Sũur yaa noogo pʋʋsda lagl n naaba tegr barka a sẽn kõd kũunã tɩ deeg n tʋma pʋʋsda na bark wʋsgo wẽnda baasb teedo wẽnda baasb raoodo mam me tagsdame tɩ m na n sɩd tʋmame tɩ kẽng taoore. Lagn naaba tigr na basga sẽn na n b yʋʋm pista la naas n na n deeg tigra tʋʋmda sig nebã yẽ wilgame tɩ b sũur yɩ noogo a sẽn dʋk ne bãan yĩnga. Lagn naaba tigr pʋsa nin-buiidã barka sẽn yɩ wogd goabg la rɩtgo n na wa zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ la kõt nin-buiidã sɛka vẽer yʋʋmdã na n maan tigra a pista la a nuu soaba. Yaa saban doogã pɔka mosã la na n paam wĩnig yãmba tɩ saban rʋʋgã taoor dãmba b tigma b tʋm-tʋmdbã tɩ b na n taaba n sulg n gese b sẽn tʋm sẽn loog woto ne sẽn zemse la sẽn pa zemse la b leb n tool n ges wakat sẽn wate b sẽn na n maan bũn ninga sẽn na n yɩlẽ tɩ kelgdbã la gɛtbã b sũyã maneg n yɩ noogo n leb n paas wotone la bãngẽ tɩ yã fãa a wa n to baasa ne rɩɩb b sẽn na n taab n pʋɩ ne taaba pẽg wẽnde la b leb n kos b sõngre yɩ sibrã sẽn looga sibli na kelse n kãensã fãa gilli a la gisũmã la raabo la tõnd sẽn na n kelga. Savane Media ratame n paas tʋʋmdã pãnga wa kibe wa tʋʋm wɛɛngẽ nin-buiida saglg wɛɛng wotone ne Burkina Faso kʋdemda la rog n mika vẽnegre la yẽ soaba tũuda ne wa taoor dãmbã ne poorẽ dãmbã n na n wʋm taabã sõma yaa rẽnda tɩ sɛka sẽn maan wotone wã b gilli yʋʋmda tʋʋmdã sẽn looge rɩ wã n gese la b leb n tool n gese wa 2024 yʋʋmda pʋg wotone Savane Media sẽn na n daool to-to n tʋm tɩ yɩ nin-buiida noogem yaa zĩ-kãnga la PDG wa Abubakar Zida Sedenaba, directeur général la Charles Mayabisi, directeur exécutif a Gervais Somda b sõs ne tʋm-tʋmba wotone zĩ-kãngã la a gisid naaba paasa vẽenem. Yʋʋmda sẽn sɩnga tɩ yaa ka tõnd pa paam losormã segd d tʋmd n taasa ye la rũndã Wẽnnaam sõngame tɩ seg taaba tõnd me na n ges yʋʋmdã sẽn tʋm tɩ looga bõe zemse bõe n ka zemse la sẽn wate d na n maana wãna rẽnd rũndã sɛka yaa woto a sɩta yɩ woko la tõogame n wʋm taaba la tõog n gãnege na kẽnd ning sẽn wat yʋʋm paal pʋgẽ tõnd me sẽn na n maan bũmb la ninga bũmb fãa yaa sogla. Sẽn yaa ne wa b sẽn wĩnig to-to wã rũnnã Burkina Faso be wakat toog pʋga mikame tɩ Savane Media sẽn be tẽngã pʋgẽ wã yẽ me bee yella sʋka a zu-loeesã me kell n yaa wa tẽngã zu-loeese groupe Savane Media be sor gẽesg zug sẽn na yɩl tɩ zu-loeesã kolg weego wotone la taoor dãmbã wĩnig yã. Yãmb la fãa la ne tẽngã sẽn be na kẽnd ninga tʋʋm noor baa yen ka be be tɩ yẽ tʋʋm zemsame la yẽ yaa zu-loɛɛg sẽn tolg n yaa n gũbg gilli nasaadã sẽn boond tɩ général lã pa tõnd rẽ yẽ bala zu-loɛɛge yaa zu-loɛɛg kãngã bala sãn pa rẽ zu-loɛɛg sẽn tolg yaa tõnd tʋʋmdã meng zu-loɛɛg ka be sẽn wilgde yaa tẽngã zu-loɛɛgã bala n be ne tɩ n tʋʋmdã fãa zĩisẽ wã. Sɛka wakato tɩ dãmbã pẽga poorẽ dãmbã wotone ne b tʋʋm neere la b kosame tɩ b kell n nidg pãng sõma wotone tɩ tʋʋmã kẽng taoore t'a neerã yɩg wa sẽn looge. Tɩ octobre kiugã sẽn watã yaa Savane FM yʋʋm 35 a yʋʋma nu-nuwã sẽn loog poorẽ wã ba tõnd maaname tɩ yaa yʋʋma nu wa la d maan tẽegrã yʋʋma nu sẽn loaagã poorẽ wã yẽ a yɩɩ bere tɩ nebã fãa yãnde la d pa mi ye tẽngã na kẽndrã sẽn be neng ninga Wẽnnaam sã n sak tɩ ka ne octobre mik tɩ laafɩ wã yɩɩda wotone d tẽedame t'a na n yɩ bedre n yɩɩg wala sẽn loog poorẽ la tʋʋmdã wɛɛngẽ yẽ tõnd yẽ na n nangame n kẽng taoore n yɩɩd wala sẽn tʋm tɩ loog poorẽ wã tõnd sẽn mi bũmb ning yaa rẽna. Poorẽ dãmbã me b pẽga taoor dãmbã neb sẽn tar nidg pãnga ne wakata sẽn yaa tʋʋga fãa tɩ b tɛge n kos Wẽnd n kõ taaba Wẽnna kɩ tɩ yʋʋmda yɩ nuurã wotone t'a wa n tɩ baasa ne seg taaba n dɩ la yũ espace nouvelle option sẽn be Waoogd arrondissement 7 pʋgẽ wotone. Yaa b kell n teel tõndo tɩ teel taaba tõnd pa tõe n maan tɩ sõma yɩɩg bãmb sẽn zoe n paama soabã tɩ sãn ka miki tɩ bãmba kelgdbã me bee tõnd poorẽ. Tẽegre Savane Media rɩka yʋʋm kãngã tɩ yaa Radio Savane FM yʋʋm 35 yʋʋmde tɩ b na n maan tig tẽegr wotone n na n tũngi ne tʋʋm ka tɛgse. D baa ne CEDEAO sulla kibarim sambisi tɩ pa Niger tẽngã ye bala sɩbgre la CEDEAO rok ye Mali ne Guinée sɩbgrame bãng tɩ n ree tɩ b roka lame la bãng tɩ CEDEAO rãmb kota tẽmsã tãabã sẽn yila bas CEDEAO tʋʋrã tɩ b lebge n wa la b ra yila bas CEDEAO sulla t'a tõe n yɩ sabab wotone tɩ Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n tẽmsã a kell n tõoge n komse a la gisũmã la rabo na paasd vẽenem. CEDEAO tẽmsã na namse sẽn tigs taab n wilgi tɩ bãmb lagm n zẽka sɩbgr buud tɩ bãmb da rɩk n daoolg Niger dãmbã loogr poore b wĩnigame tɩ Mali ne la Guinée me paama woto buudu tɩ b zẽka sɩbgr buud tɩ yaa b sẽn da roglge tẽn bãmba b yiibã me na n wẽn dɩka sẽn maan beene wã tɛka wingame tɩ CEDEAO rata manegre woto ne la b wĩnig yã n leb n paas yiibu CEDEAO ratame tɩ nin-buiidã vɩɩm yɩ noogo b pa rate n nams nin-buiidã ye bale b tɛg n gomame tɩ dĩinã buud tɛtɛ yaa bee no-loeer pʋga kẽerb zoe n sɩngame kẽerb yaa sẽn wate. Kɩtame tɩ nin-buiidã nan data teed wʋsg wotone n tõe n tũnu wa CEDEAO wa sababu tɩ yolsgo paame la koees sẽn wẽnd bas sɩbgra wɛɛngẽ pa tol n gome wa Burkina Faso yell ye. Rẽ loogr poore, CEDEAO tẽmsa na namsa sẽn seg taaba sibra raarɛ sẽn looge Nigeria na tẽngã Abuja wã, b leb n mamsame n gese tẽmsã tãaba Mali, Burkina ne Nigɛre n fõ n yi n bas CEDEAO wã sul wotone wã kongr buud toɛ-toɛa sẽn tõe n kong beene n tɩ yɩɩda tẽn-bãmba b tãabã nengẽ. B wingame tɩ CEDEAO tẽmsã wʋsg me tõe n yẽ kongre la tẽmsã tãabã Burkina, Mali ne Nigɛre kongrã n na n tɩ yɩɩda. Makre, b wingame tɩ tʋm-tʋmdba bãmb 120 n lagm n be CEDEAO tʋʋm-noɛ wã sẽn pagse tẽn-bãmba b tãabã pʋsẽ wã. Burkina Faso yaa tʋʋm-noɛ a naase, Mali yaa tʋʋm-noɛ a yiibu, Nigɛre yaa tʋʋm noor a yembre. Nin-bãmbã rãmbã fãa tõeme n wa yɛs vɩʋʋgo tɩ b tʋʋmã tõeme n wa sãame. Burkina Faso yaa tʋm-tʋmba bãmb 61, Mali yaa tʋm-tʋmba bãmb 63, Nigɛre yaa tʋm-tʋmba bãmb 61 wotone b tʋʋmdã sãn sãame pa zems ye. CEDEAO rãmbã leb n wingame tɩ zĩig ninga nin-buiidã sẽn tõe n konge yaa wa sɛba n tõe n dɩke n tall n tog sor naana wotone CEDEAO n da lagme n kõte CEDEAO tẽmsã nin-buiidu. Makre, wa passeport ning CEDEAO sẽn kõte nin-buiidã tɩ b tõe n gilg naana CEDEAO tẽmsẽ wã. B leb n goma neng sebr sẽn yaa karantike b sẽn boond tɩ carte d'identité biométrique CEDEAO n da kõte n leb n paase mobilsã assurance wotone CEDEAO n tar b sẽn boond tɩ carte brune de la CEDEAO. Rẽ fãa a yolsda so-togda wotone CEDEAO wingame tɩ tẽmsã tãabã tõe n yẽ zuluse wa zĩ bãmba. B leb n tɩ goma wa tẽn-bãmbã n na n konge wa ligdi ne wa sõngre n tũ ne wa CEDEAO ligd rot n boond tɩ bank rãmbã n yeb n kõtẽ wa BIDC ne BOAD n yaa CEDEAO bank rãmba n sõngd tẽmsã wʋsg ne wa selfãnta tɩ b mete. B leb n goma projet rãmba sẽn be tẽmsã tãabã ne CEDEAO sʋk wotone tõe n wa yaa projet rãmb n na n kell n ki yaool n yaa projet CEDEAO n da kẽesd ligd wʋsg wotone. Rẽ fãa tõeme n wa komse tẽmsã meebo. CEDEAO rãmbã tɛg n wingame tɩ leoobgã pʋgẽ tẽmsã tãabã ra leebda ne CEDEAO tẽmsã sẽn geta wʋsgo ne wa rũmsã koosg wɛɛngẽ zĩma kooba teedo nug-tʋʋmã teed buud toɛ-toɛa n leb n paase teed n lagm n yɩ tɩ lo-zĩn-dãmbẽ wã CEDEAO tẽmsã sẽn da koosd ne taaba. B wingame tɩ bãmb n geel n gese sãn dɩke CEDEAO tẽmsã 15 wã nin-buiidã sẽn da naag taaba yaa bãmb 95,065. Rat yẽ tɩ neb koabg zugu neb 16 n da yita tẽmsã tãaba Burkina, Mali ne Nigɛre. Wingame tɩ CEDEAO zãma wã sãn boog mosã a na n leb n yɩ sababo n komse CEDEAO sulla menga bale CEDEAO sulla menga pãnga a na n boogame. Savan getba kiba hinda be nusu na zabra la woto nan pusi la barka ti be won san sake inna liban pam tar ne kiba ya taba.